gildarella del nostro cuore che ci stai preparando di buono eccoci qua e allora oggi preparo una bella melanzana al forno al gratè buona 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 io non le taglio alte alte vedete guardate perché sennò barbara non le mangia più alte a me non mi piace troppo spessa però ecco guardate una grandezza insomma capiente eccola qua guardate manco un seme bella bellissima vedete allora adesso ecco fatto facciamo così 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 va bene va bene che si gildarella e adesso tagliamo un'altra fetta e la mettiamo qua va bene amori eccoci qua allora adesso taglio pomodori ciliegino ecco qua c'è un po dei pomodoretti eccoli qua vedete allora vediamo un po allora questo è l'origanetto quello fresco fresco è vedete che è un po di pomodoretti come profuma eccolo ecco ti come profuma eccolo vedete l'ho tutto spogliato questo è quello dell'orto d'inizio è che quando uno raccoglie luce e vado io tutte delle sai che te passino ma Allora qui intanto ci abbiamo messo pure il prezzemolo e basilico e basilico tritato insieme. Allora adesso metto un po' d'aglio granulare eccolo qua che oggi questo mi serve poi metto un po' di pepe ecco qua un po' di pepe adesso metto un po' d'olio ecco qua e poi metto un po' di pangrattato quello aromatizzato eccolo qua vedete voilà ripetiamo lo trovate comunque nei supermercati che adesso tanto ce l'hanno tutti certo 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 guarda che salsetta qui che è uscita fuori che vuoi che fa ecco non ne serve tanta tanta ecco qua vedete ecco poi ci andrebbe un po' di sale io non ce lo metto però voi metteteci noi mangiamo sciapo quindi il sale no tanto oramai lo sanno che mangiamo sciapo se possiamo evitare no no se no qui non lo mettiamo è come salza ecco vedete sta fallendo intaccate poco poco e non fondo fondo ecco leggero leggero così e adesso io faccio con le mani vai gildare ecco così vedete ecco gustosissime pochettino ecco così vedete ecco fatto ecco qua ecco qua quant'è carina gildarella guardatela una volta è bella sei sempre una bella figuera gildarella ecco fatto così eh proprio qua ecco qua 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 li faccio cuocere 20 minuti mezz'oretta va bene amori miei va bene cara mettete solo l'olio non mettete acqua perché se no le si ammosciano da voi una pappa vai Gilda Re vado eh senti che profumina mamma mia che profumo che c'è ragà ma volevo dire che profumo che c'è Gilda Re te non puoi fa così che ci stai a viziare troppo eh Gilda Re guardate il sole mamma mia ecco fatto va bene questa centrale è la mia ecco lei già si è presa quella bella carica e cicciotta eh Gilda Re mamma mia che buono questo origano proprio dell'orto di Mizzio solo origano Gilda Re si è qui ho tutto sto profumo sto odore di roba da mangiare che tu dici a fa ma ci fa assaggio queste ci guardano vedete mi stanno a dire magnami magnami ecco ma dai quella bella bruscata te sei presa quella mi piaceva a me vabbè è mia guardaci un po' Gilda Re com'è buona guardatela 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 buona eh te mangia tutte però sto scherzà guardate guardate eccole qua questo è un contornino che è un amore aspetta questa è mia tanto ecco io faccio così guardate far fiorellino ottama che te possi io mi credevo che ha voluto la mettere qua centrale e fa un fiorellino capito stavo pure aspettando invece glu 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 se l'è magnata fatele perché sono proprio buone ma così dovete fare va bene amori allora guardate ho riempito vedete ci ho messo il coltello è carina dai va preghiamo se andiamo se la mangiare mamma mia che fame che ho o sai che c'è te lo dico io una bella fetta di pane e basta solo questa non voglio nient'altro tiè vai vuoi dire un bacetto qua Girdare tanti baci belli dal cuore ciao amori ciao baci grandi a tutti Girdare piatto ricco mecefico e loro me guardano me guardano me stanno a dire magname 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 vabbè amori ciao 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 ciao